دون تاع القصبة. كل جمعة وفي هذا الوقت يخرجوا للزغربة. خواتاتنا يقولون بلي ماناش وحدنا باش نحرروا الجزائر. يا الخوا، مرحبا بخونا خالد. مرحبا بك. خويا علي هو اللي فاهم لك كيفاش يمشي الحبس. احنا كل صباح نشوفوا مع الجماعة هنا باش نتبادلوا الاخبار تاع البلاد داخل والخارج، وعندنا ثلاثة تاع لي كوميتي هما اللي يقرروا واش لازم نديروا. عندنا لي كورة العربية والرومية، وعندنا النظام ولا كونتين. ما تستوجب معاه. الجزائر المستقلة تستحق ناس مثقفين وقاريين. جيش استعماري يعاني مع الأفلان. هذو راهم غير الدعايات تاع الأفلان. نعطيك تقرا. في جونفي كانوا 200,000 عسكري، وغادي يولوا 400,000 من الصيف. انتوما تامنوا غير الجرايد تاع فرنسا كي تحكي على الأفلان. انتوما لي ميسايس تاع الامانه تقدروا ترجعوا قط ينبح وكلبي معوق غير باش تعكسوا الافلان. شوف، أفلان ولا أمانة كاع عندنا لوفي في طورنا. علي زمون و400,000 جندي ما يمنعوش استقلال. سؤال واحد هو إذا كنا من الحيين في هذاك النهار المبارك. علي زمون au parloir. Passera chez le barbier avant. ما الا ديسيدي تروح لفرنسا ربي يعاون. صحيت. او يما غورا خالي حميد كسر في ليولي. افودي قرزن اقما. امين. افودي قرزن. تشارك ذي لهنا كما. تشارك ذي لهنا. السلامة فرحات. السلامة. امشي في السرير. بخير. لاباس؟ الحمد لله. اشي لناك؟ مثلا ولا غدا علي ذي الحبس. امشي امشي تسلي يضعف يصحح كويد اش يهدينا بك. بخير نوا كسر في ليولي. الحمد لله. هضري داك فلاس. تهدنا نوا. حثورة. يطل في يده. استلفظ فرو. امش استلفظ فرو. شو مضعني سويش تقعد قبل غناخ. أنا سعود فرنسا قاعد تخمديين تبغى. انت داير لا يسارة. تصريض نكذ عليه أنا ما ذلموس. إنيد أعني ذا علاني شديناني نسكا. علي هذه اللي يفرح من ساعة مطوطة مكميني. وش هي كي تزرط؟ وعذاق علين كينيا. هذا رجو على ما يغال تسخن. لقات قيمة ذي تدا. أتنطلب غادي ميس نخلي رمضان. ياك ميو ثدثة كيتقرب ذيما. قيم ذي لهنا. هذه سهلة غدا فرحة. C'est pas que je sois un trouillard. J'ai pas peur du FLN, moi.
Mais j'ai bien envie de démissionner de ce boulot. Comment? Démissionner? Il va y avoir trop de boulot, je le sens. En plus, personne n'est obligé de devenir un exécuteur. Bon, on touche un salaire et des primes, mais c'est pas pour l'argent. Nous sommes les auxiliaires de la justice, Albert. Je fais ce travail uniquement pour aider la justice. Sinon, mon bistrot, il me suffit largement, la vérité. L'argent, ça compte pas pour moi. Démissionne alors. Un bistrot, 4 appartements. De quoi assurer tes vieux jours? Dis-moi plutôt, tu as peur de perdre le titre de Monsieur d'Alger? La vérité, franchement, Monsieur d'Alger, il peut pas travailler chez les autres. Je suis mon propre patron. Même les jours d'exécution, c'est moi qui les fixe. Jamais d'exécution du vendredi au dimanche, jamais. Il y a trop de monde au bar. Puis j'ai toujours exigé que tout soit terminé à l'aube pour faire l'ouverture du café à 6 h du matin. Dès maintenant, vous n'aurez droit qu'à une seule visite par mois, celle d'un parent ou de votre avocat. Une seule lettre, tous les 2 mois. Les lettres qui parlent de politique seront censurées et leur auteur sévèrement puni. Zabana. Au mitard pour quelques jours. Ça n'a pas l'air de te faire plaisir. Mais c'est comme ça. À Barberousse, le règlement, c'est moi. La loi, c'est nous. Pas le FLN. Amraoui, 5 jours de mitard au quartier sud. 10 jours de cachot. Plus de promenade pour tous les autres pendant 2 jours. أنت يا بربروس يا مصنع المجد ورمز الفدا. أنت يا بربروس يا مصنع المجد ورمز الفدا. Maître Zertal. Monsieur le directeur, Je vous prie de m'excuser, j'étais en réunion. je vous ai saisi avant-hier au sujet de mon client, Monsieur Zabana Hamida. Maître Zertal, vous êtes au courant des modifications du règlement. Votre client, Ahmed Zabana, est en cellule d'isolement. C'est la loi, maître. Et nous sommes tous au service de la loi. Mais Monsieur le directeur,
Il y a toujours des solutions. Je vais faire une entorse au règlement. Mais ce sera la seule fois. Je vais vous envoyer Zabana. Merci. أنا راح نكون محامي ديالك في البروسي اون كاساسيون. هاد المرة ما يكونش في باري، راح يكون هنا في الجزائر في المحكمة العسكرية. حبيت نشوفك من قبل لكن لا غالب، راك تعرف المشاكل. على بالي. في الدفاع ديالي رايح نركز على الشك. وفي القانون الشك دائما يكون في فايدة المتهم. كان حتى شاهد شاف القتل تاع الكارد فوريستي. بإذن الله ننجحوا إن شاء الله. Oui. Bonsoir, monsieur. Oui? Oui, bien sûr. Bonsoir. Sébastien? À partir de demain, le condamné à mort Ahmed Zabana ne recevra de visite que de sa mère. C'est ça. Merci Sébastien, bonsoir. Capitaine, ça ne vous dérange pas? À partir de demain, Ahmed Zabana ne recevra de visite que de sa mère. Vous le saviez déjà. Bien. Eh bien, bonsoir, capitaine. حميدة. أما كي راك؟ يا در عينك. الحمد لله أما. خوتك وخواتاتك مسلمين عليك بزاف. بوك ما نجمش يجي، بصح النهار الغد ان شاء الله يكون هنا. إلا ربي يطول عمرنا. النظام ما نساناش، راهم يتفكرونا كل شهر. إلا ربي يسهل وتلقاو سراحك نزوج ولدي. إن شاء الله أما، إن شاء الله. ونعاود نزوج فاطمة أختك. على حساب شوفها بيتزوجينا كاع أما. باغي نفرح بوليداتكم. نبدو بعرس فاطمة أختي. وتلبسي لباس الأخضر اللي جبتها لك من وهران. حميدة. وأما. خليتك في رحمة الله. الله يحفظك ويخليك لي أما. ما تنسيش سمي على بويا، خوتي وخواتاتي.
Ahmed Sabana, né en 1926 au Douar El-Khzar, commune mixte de Saint-Lucien demeurant à Oran. Le 21 décembre 1955, le tribunal de la Cour pénale des forces armées d'Oran vous a déclaré coupable de faits criminels et condamné à la peine capitale. Après délibération autour de l'affaire numéro 2008, et selon les mêmes accusations portées à votre encontre, la Cour de cassation siégeant à Alger rejette le pourvoi et confirme cette condamnation à la peine de mort. السوق. السلام عليكم. سمحوا لنا دقيقة. فراج، إذا متنا هلا بالنا على الجزائر. راني نستنى في لاكراس ومن بعد يشوفوا. بداو يشوفوا، ولا بغى ربي مازال يشوفوا. لا لا سي حميدة، ما باغيش نموت فيكتيم، باغي نموت ريسبونسابل. فراج، مسؤولية خديناها خويا. حميدة لازم نهضر مع الجماعة، ماهمش ملاح. حرز روحك علي، الحالة ماهيش تعجب. Retourne dans ta cellule, Zabana. Merci Fernand. حميدة، لاباس عليك؟ الحمد لله. هاد الليلة عرضوني ندير دورة برا. حميدة رد بالك. ما تخافش، الورقة كليتها مع راسو. جون كريستوف روما رولو، كتاب يهضر على الموسيقي ألماني، بعثولي محمد سعيد معزوزي. شفت فيرنا ما يعطاهولك.
معزوزي. محمد سعيد معزوزي، مناضل المعزولة هنا في 3 ايطاج. من 845 ما شاف حتى واحد. صرتي اطوال السي حميده. روح معايا، انت كنت تلعب بيها. جزائري كان في كيان هو اللي علمني. Monsieur le Président de la République, Monsieur le Vice-président du Conseil supérieur de la magistrature, messieurs, permettez-moi de vous donner lecture du compte-rendu de ce même Conseil supérieur de la magistrature. Le nommé Faraj Abdelkader, goumier au 25e groupe mobile de police rurale, basé dans le village de Palestro, situé à 80 km d'Alger, a été accusé d'avoir participé le 17 mars 1956 en compagnie de plusieurs bandes armées à l'attaque de 5 fermes d'Européens. Une fois arrêté, dans sa caserne qu'il avait regagnée le lendemain et de son plein gré, Faraj affirmera avoir agi sous la contrainte. Son supérieur, le capitaine Martini, témoignera en sa faveur. En conclusion, et contrairement à l'avis de M. Robert Lacoste, ministre résident en Algérie, la commission des grâces abonde dans le sens des arguments de son défenseur, Maître Amara, et demande la grâce du dénommé Faraj Abdelkader. Bon, alors le deuxième cas, s'il vous plaît. Il s'agit du nommé Ahmed Zahana, dit Zabana, 30 ans, militant nationaliste natif du village de Saint-Lucien, impliqué à l'âge de 17 ans dans l'attaque le 5 avril 1949. S'il vous plaît, veuillez abréger. Hein, j'y viens, monsieur le vice-président du Conseil, j'y viens. Il est accusé d'avoir attaqué le 4 novembre 1954 la maison forestière située au lieu dit de la Mare d'eau dans la commune de Signes et d'avoir assassiné le garde forestier François Ronne. À la séance du 23 mai 1956, le garde des Sceaux, ministre de la Justice et vice-président du Conseil supérieur de la magistrature, a émis un avis favorable à la grâce en faveur de Ahmed Zahana. Bien, merci, Par contre, monsieur. Pardon. Monsieur le vice-président du Conseil. Pardon. Par contre, la commission des grâces du Conseil supérieur de la magistrature, ainsi que monsieur Robert Lacoste et monsieur Bourgès Monouri ont voté le rejet de la grâce pour Ahmed Zahana. Bien. Très bien. Merci, monsieur le président. Je verrai. Nous verrons. الافوكا تاعي كان في باري في ليليزي عند راني كوتي على جال لاكراس. انا متاكد بلي راني كوتي حيكون جيت لاكراس. كاسكي لي ما نقولش خاوة باش ما نقلقوهمش. عندك الحق.
ساعة ما نقولوا والو. En plus des frais de montage et de démontage de la guillotine, et en plus de votre salaire, vous toucherez une prime de tête. C'est pas mal, ça, non? Et étant donné le nombre de félagas qui sont encore sur la liste, vous aurez du pain sur la planche. D'ailleurs, l'État vous octroie un 5e adjoint. L'État est très généreux, mais un bon adjoint, ça court pas les rues. Un bon adjoint doit être ferme, avoir beaucoup de sang-froid. Alors, à propos de sang-froid, vous savez qu'un corps qui se vide de son sang, c'est 5 à 7 litres. Et les corbeilles en alpha sont très fragiles. Au cimetière, une fois, on a perdu une tête tombée d'une corbeille. En plus, il faisait encore nuit. Pour la retrouver, je vous dis pas. Monsieur le directeur, je vous demanderai la permission de faire fabriquer par les droits communs de la menuiserie de la prison des cercueils en bois. On sera tranquille. On verra. On verra. Alors, Mahmoud? Tu vois bien que le drapeau français est toujours utile. Oui, monsieur le directeur. Mais avant,